Selâm aleyküm, merabañız, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Prime programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bir saat bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirnen beraberlikte soñki aktual haberlerni laf etmege planlaştırdıq. Men hatırlatam ki, siz de bizim yayınımızğa YouTube saifemizni qullanaraq Qoşula bilesiñiz, biz anda canlı yayınlarımıznı alıp baramız ve anda mesajlar vastası ile ya da yorumlar vastası ile özüñizniñ sualleriñizni ve ya yorumlarıñıznı, fikir, ğaye ve ifadeleriñizni anda yaza bilesiñiz. Biz ise elimizden kelgence onlarnı canlı yayında seslendirmege tırışacaqmız ve bazılarıñıznıñ sualli bile olsa, olarnı studiyamızğa teşrif buyurğan ve ya bağlanğan musafirimizge seslendire bilecekmiz. ATR telekanalınıñ YouTube saifesine de ayrıca abone olmağa unutmañız, bu bizge çoq fazla imkânlar bere ve, elbette ki, daa fazla insanlarnıñ Qırım ile alâqalı soñki haberlerni ögrenmesine yardımcı ola, böylece siz de Qırım içün Ukrainanıñ işğalcilerden ve bütün bu işğal etilgen topraqlarnıñ işğalden qurtarılması içün alıp barılğan informatsion cenkte, informatsion savaşta özüñizniñ isseñizni qoşa bilesiñiz. Bu bizler içün aqiqaten de çoq müim, sayğılı arqadaşlar. İşbu yayınnı men soñki aktual haberler ile başlamağa ve sizlerni de bazı haberler etrafında haberdar etmege ister edim, çünki malüm olğanı üzre işğal etilgen Qırımda qırımtatar halqına binaen basqılar devam etmekte ve rus işğalcileri soñki vaqıtları qırımtatarlarğa yapılğan repressiyalarnı şiddetleştirgenini köremiz. Bu bir çoq faktorlarğa bağlı olğan bir şey ve elbette ki, birinci faktorlar sırasında bu Ukraina Silâlı Quvetleriniñ, Ukraina Deñiz Quvetleriniñ ve Ukraina Ava Quvetleriniñ İşğal etilgen Qırımda yerleşken rus arbiy noqtalarına kerçekleştirgen saldırıları, ücümleri ve patlamaları ile bağlıdır. Öyle ki, keçenleri ve bu afta içersinde yapılğan saldırılar neticesinde Rusiyeniñ Qara deñiz donanmasınıñ çoq sayıda gemileri Aqyar körfezinde zarar kördi ve bir çoq gemiler endi-endi deñizge çıqmağa ve tamirlev faaliyetlerinden çıqmağa azırlanır ekende, Ukraina Silâlı Quvetleri şiddetli bir darbe neticesinde bu gemilerge zarar berdi ve böylece bu gemilerniñ Qara deñizge çıqma imkânını Ukraina Silâlı Quvetleri şimdilik toqtattı, dep aytsaq, yalan olmaz. Asıl da, Rusiyeniñ Ukrainağa qarşı büyük cenk ilân etkeni vaqtından berli Ukrainağa qarşı qullanacaq 13 balaban çıqarma gemisinden şimdilik Qara deñizde sadece çalışa bilecek ve çalışqan beş gemi qaldı. Amma olarnı da rus işğalcileri elinden kelgence gizlemege tırışalar. Ukraina Silâlı quvetleriniñ bergen malümatlarına köre, rus işğalci quvetçileri özüniñ donanmasınıñ qalğan gemi qalımtılarını farqlı limanlarda, birinciden Aqyar limanında, ki Aqyar limanını ava savunma sistemleri ve radioelektron küreş sistemleri ile qorçalamağa tırışalar, ya da Novorossiysk limanlarında saqlamağa tırışalar. Ayrıca Abhaziyanıñ işğal etilgen işğal etilgen Abhaziyanıñ sözde işğalci reisleri ile beraberlikte anda bir liman qurulışı ve bazı gemilerni anda gizlev faaliyetlerini de rus işğalcileri alıp barğanına dair haberlerimiz bar. Ve aqiqaten de bu ne demek ola? Bu demek ola ki, demek Rusiye özüni, rus donanması özüni artıq Qara deñizde telükesizlikte ve böyle bir güvende is etmey. Ve bu Ukraina tarafından aqiqaten de çoq büyük bir muvafaqiyet desek yalan olmaz. Amma, elbette ki, bu Ukraina Silâlı Quvetleriniñ rus arbiy noqtalarına yapqan saldırıları, yapqan ücümleri, Qırımda qırımtatar halqına binaen şiddetleşken repressiyalar manasına da kele. Neden? Çünki rus işğalcileri aynı zamanda, demek, halqqa basqısını şiddetleştire ve belki de böylece halqtan özüniñ intiqamını almağa tırışa. Soñki vaqıtları işğal etilgen Qırımda böyle bir tendentsiyanı köremiz, işğalci müftiyat farqlı mustaqil musulman cemiyetlerine binaen basqılar yapmağa başladı. Bu basqılar soñki dört ay içerisinde üç kere yüz bergenini aytmaq kerek. Bu Aluşta mustaqil musulman cemiyetine, İslâm Terek musulman mustaqil cemiyetine ve Eski Qırım mustaqil musulman cemiyetine yapılğan basqılar. Müftiyat, işğalci müftiyat ne yapa? Kele, bu camini özüniñ üzerine qayd ete ve anda mustaqil bir şekilde çalışqan ve mustaqil bir cemaat tarafından seçilgen mustaqil imamlarğa binaen basqılar kerçekleştireler. Misal olaraq, keçenlerde. Keçenleri Eski Qırım musulman cemiyetiniñ temsilcileriniñ evlerinde rus işğalcileri silâhlarnen kelip tintüv kerçekleştirdiler ve bir çoqularına binaen memuriy davalar tizdiler ki, memuriy davalarnıñ neticesinde tahminen 100.000 ruble para cezası çıqartıldı ve körgenimizge köre işğalci müftiyat böylece mustaqil musulman cemiyetini özüniñ nezareti, özüniñ kontroli altına almağa tırışa. Aynı faaliyetlerde Aluşta musulman cemiyeti ile alıp barılğan edi, anda da cemiyet tarafından seçilgen mustaqil imamğa binaen basqılar yapmağa başladılar ve FSBniñ temsilcileri olarğa qarşı böyle esassız davalar tizdi. Neticede anda da memuriy protokol tizildi, anda da apishane oldı, anda da para cezaları oldı. Elbette ki, imayeciler ve vatandaşlarımız, semetdeşlerimiz ne qadar bunıñ aqsız olğanını añlap şikâyet berseler bile, işğal etilgen mahkemelerde bu şikâyetlerniñ iç bir mananı taşımağanını ve elbette ki, olar özüniñ çıqarğan ükmünden vazgeçmeyceklerini daa bir kere köremiz ve bu bizlerge kösterdi soñki adiseler. O, misal olaraq, Aluşta musulman cemiyetine binaen işğalci müftiyat özüniñ imamını, özüniñ kontroli altında bulunğan imamını FSB ve farqlı rus quvetçileriniñ qamaçavı, böyle qorçalavı ile ketirdi, amma o imam atta musulman cemiyetine böyle qorqıp çıqıp olamadı bile. Neticede, elbette ki, Aluştanıñ mustaqil musulman cemiyeti özüniñ seçken imamına özüniñ sadaqatını ve ilâhre olar kösterdiler ve işğalcilerniñ bu kibi yapqan faaliyetleri iç bir neticege ketirmedi ve vatandaşlarınıñ, semetdeşlerimizniñ fikirlerini deñiştirmesine asla iç bir şekilde tesir de etmedi. Bu ne demek ola? Bu demek ola ki, halq, semetdeşlerimiz, vatandaşlarımız özüniñ yapqan seçimine sayğı, ürmet duyalar ve ruslarnıñ ve hususan işğalci müftiyatnıñ dayatmalarına, işğalci müftiyatnıñ yapqan bu faaliyetlerine, elbette ki, memuriy protokol tizilse bile, apishane olsa bile, qulaq asmaylar. Çünki bu müftiyatnıñ kimge çalışqanını, nasıl şekilde çalışqanını ve siyasiy mabuslerniñ peyda olmasına ve vatandaşlarımıznıñ apishanede azaplar çekmesine sebep olğan bu işğalci ükümetke destek bergen müftiyattır. İşğalci müftiyat, yani Qırımda. Ve bu kibi basqılar, şimdi körgenimizge köre, musulman cemiyetlerine bu aralar şiddetleşti. Aynı zamanda rus işğalcileri Qırımda sözde partizanlarnı qıdırmağa da devam eteler. Çünki malüm olğanı üzre, Ukraina Silâlı Quvetleri yapqan saldırılarından soñra, farqlı demiryol ve ilâhre ciddiy zarar bere Rusiyeniñ logistikasına, yani mantıqiy yollarına ve neticede rus işğalcileri qırımtatarlardan bunı bileler, çünki bugünde-bugün işğalge qarşılığını köstergen böyle quvetli ve bir küç bugün qırımtatarlardır ve elbette ki ruslar suçnı Qabaatnı qırımtatarlarğa, qırımtatarlarda qıdırmağa devam ete, aynen on yıl devamında yapqanı kibi, sayğılı arqadaşlar. Ve biz bunı, ne yazıq ki, bugünde-bugün köremiz. Aynı zamanda bu aytqanım repressiyalar ve siyasiy mabuslerimizge binaen apishanelerde bile devam etken basqılar. İşte, keçken yayınlarımızda biz siyasiy mabüsimiz Abdulgaziyev, Tofik Abdulgaziyevniñ vaziyeti ağır olğanı aqqında aytqan edik. Onı Emil Kurbedinovnıñ degenine köre, Çelâbinskniñ tüberkulöz hastahanesine keçirgenler ve ale daa diagnozını rus işğalci quvetçileri, rus polis hadimleri ve apishane hadimleri, ne yazıq ki, Aytmaylar, Emil Kurbedinovnıñ degenine köre, onı keçenleri reanimatsiyadan endi çıqarğanlar ve ağır hastalar bölügine alıp ketkenler. Ve degenine köre, siyasiy mabüsimizniñ vaziyeti kritik olmasa da, amma sağlıq vaziyeti çoq ağır ve fena olğanını ayta, dedi Emil Kurbedinov. Bundan evel malüm olğanı üzre, Tofik Abdulgeziyev özüniñ Demek, el, el ve ayaqlarında böyle şiddetli bir ağırı is etkenini bildirgen edi ve bu sebepten atta elinde qaşıq tutmağa bile zorlanğan, sayğılı arqadaşlar. Ve siyasiy mabuslerimizniñ sadece Tofik Abdulgaziyev degil, degil de, bazı diger siyasiy mabuslerimizniñ de sağlıq vaziyetleri rus apishanelerinde fenalaşqanına dair Qırım birdemligi teşkilâtı daima bizlerge haberler bere, biz daima bularnı köremiz ve bu çoq üzüci bir vaziyet, çünki malüm olğanı üzre artıq rus apishanesinde bazı siyasiy mabusler vefat etti. Vefat etti neden? Çünki kerekli tıbbiy yardım berilmey, kerekli derecede yardımlar kösterilmey ve bütün muracaatlarğa, bütün talaplarğa baqmadan rus işğalci quvetçileri mahsus, demek, siyasiy mabuslerge bu destekni bermeyler, bu tıbbiy yardımnı bermeyler. Aynı şey belki de Navalnıyde oldı. Bazıları dey ki, onı mahsus öldürdiler, amma özüniñ ölümi ile ölse bile, bunı kene de rus quvetçileri yaptı. Neden? Çünki zamanında kerekli destek, kerekli tıbbiy yardım berilmey. Ve neticede, elbette ki, o şaraitlerde, ki hususan bütün qırımtatar siyasiy mabuslerini umumen böyle ceza izolâtorlarında tutalar, ki bilgeniñizge köre, ceza izolâtorlarınıñ şartları ve şaraitleri çoq da ağır, o sebepten, elbette ki, sağlıq buna dayanmay. Şimdi bu mesele etrafında bizim bilgenimiz haberlerge köre ve laf etkenimiz farqlı insayt haberlerge köre, Muzakereler alıp barıla. Hususan, muzakereler Türkiye tarafı ile alıp barıla. Ve bilesiñiz, keçenleri mında Türkiyeniñ insan aqları boyunca temsilcisi, yani türk ombudsmeni keldi ve mında Ukrainadaki Ukraina Yuqarı Şurasınıñ insan aqları boyunca temsilcisi Dmıtro Lubinetsnen bir körüşme yapqanlar. Ve bu körüşme sırasında, menim añlağanım ve bilgenim qadar, siyasiy mabuslerniñ meselesi de laf etildi. Ayrıca, Qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev ve diger milletvekillerimiz Türkiyege ziyaret kerçekleştirgeni vaqıt, ki ekseriyetnen men de anda bulunam, bir jurnalist olaraq, anda da emin oluñız ki, bütün seviyelerde ve bütün körüşüvler sırasında siyasiy mabuslerniñ, men bir jurnalist olaraq bunı körgen, bilgen kişi olaraq sizge aytayım, anda bütün siyasiy mabusler ile meseleler köterile ve laf etile ve sadece bir problem meydanğa çıqa, Türkiye tarafı ne qadar bu meseleni özüniñ rus meslekdeşleri ile laf etse de, mında rus tarafından ne yazıq ki bir ümüt berici sözler ve cümleler qurulmay, çünki nedense qırımtatarlarnıñ apishaneden çıqarılmasına binaen ruslar çoq böyle yahşı davranmaylar ve buna pek böyle yahşı bir fikir dep baqmaylar. Ve o sebepten biraz bu mesele etrafında zorluqlar mevcut. Amma işbu körüşme aqqında men daa tafsilâtlıca Milliy Meclis azamız Riza ağa Şevkiyevnen laf etmege isteyim. Bizim rejissörlarımız degenine köre o artıq bizle canlı bağda ve bizni eşite. Riza ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm. Riza ağa, mına ombudsmen ile... Ramazan ayı hayırlı olsun. Cümlemize, sağ oluñız. Oraza tutqanlarğa Alla qabul etsin tutqan orazalarını. Cümlemize, sağ oluñız. Buyurıñız. Riza ağa, şimdi menim aytqanlarımnı eşitkendirsiñiz, menim bilgenime köre, bu ombudsmennen siz de körüştiñiz, yani anda siyasiy mabüsler meselesi şimdi nasıl vaziyette siziñ bilgileriñizge köre? Riza ağa? E, e, yaramay işitile edi de. Ya sualimi eşittiñizmi, tekrarlayımmı? E, tekrarla. Bu menim aytqanlarımnı, bilmeyim, eşittiñizmi, eşitmediñizmi, keçenleri Türkiyeniñ insan aqları boyunca böyle bir temsilcinen körüşme ötkerilgen. Onıñ neticeleri aqqında biznen paylaşa bilesiñizmi? Siyasiy mabüslerniñ azat etilüvi ve ya eñ azından tıbbiy yardım berilmesi meseleleri köterildimi, angi bir seviyededir? Ebet, bu körüşüvde men de bar edim. Böyle bir-birimiznen informatsion taraftan bir-birimize añlaşmalar berildi. Bizim taraftan Mustafağa azırlağan Qırımda nasıl iş ola, nasıl nasıl bizim halqımıznı, adamlarnı hapislerge tartqalaylar, bu evlerin qarıştıralar, qaç adam hapislerde, qaç adam mahkemelerde, böyle bir informatsion listelerin azırlağan edi da, oña azırlap berildi, o, bu informatsionnı o, o bizge berdi. Onı qabul etti. Ondan başqa Meclis reisi Refat bey de böyle informatsion berdi. Endi anda nasıl, ne aytmaq mümkün? Er kes añlay Qırımda ne olğanını. Er kes bile bu bespredel olğanı, bu adamlarnı qıynağanlar, apslerge qapatqanlar. Amma da çarelerin bugün çoq çareler tapılmay. Ebet, mına biznen körüşken soñ olar Türkiye ombudsmeni daa ükümet taraftan körüşmeler keçirdi ve endi baqamız, Avropa boyu da bir qaç yerlerge endi körüşmeler olğan kibi duydım. Ebet, ümüt etemiz, ümüt etemiz, bizim birinci taraf, birinci istegimiz hapislerde alınğan, qapalğan adamlarımıznı boşatqaylar ve bizim askerler, Ukraina askerleri, plenge tüşkenleri, olarnı epsini deñiştirip qaytarğaylar, böyle sualler olar ögünde tura. Ümüt etemiz, olar bir şeyler becerirler ve bu iş devamı olur. Ya, amma Ayrı, mutlaqa ayrı aytıldı Nariman Celâl içün, onıñ böyle teze yardım etmek keregi, onda ayrı bir aytıldı. Amma men mında umutsız laf etmege istemeyim, amma ne yazıq ki bir kerçek bar. Yani Rusiyeniñ siyasiy istegi olmasa, bularnıñ ve çezilecegi kibi körünmey şimdiki şaraitlerde. Ya da Rusiye mında bir fayda özüne, menfaat körmesi kerek, sadece o vaqıt olarnı çıqarmağa imkân olur, misal olaraq Ahtem Çiygoz ve İlmi Umerovnen olğanı kibi. O vaqıt Rusiyeniñ özüniñ böyle bir menfaatı bar edi ve o sebepten çıqarta bildiler. Amma şimdi vaziyet çoq daa farqlı, şimdi artıq büyük cenk başladı, Ukrainağa qarşı büyük cenk alıp barıla ve bu şaraitlerde bu mesele, ne yazıq ki, çoq daa zor bir vaziyetke kirgenini aytmaq da, mence, mında bizim semetdeşlerimizge doğru olur, yani açıq bir şekilde laf etecek olsaq. Şimdi nasıl tüşünesiñiz, Riza ağa, özellikle Moskvada bu yüz bergen Krokus Hall sebebinden, Rusiyeniñ içerisinde olıp keçken adiseler sebebinden, Rusiye şimdi bu cenkni angi bir yöñelişke alıp baracaq? Daa da vaziyetni ağırlaştıracaq ve şiddetleştirecekmi? Ya da siziñ fikriñizce aksine Ukrainanı bu muzakerelerge zorlamağa mı tırışacaq? Ebet, Rusiye taraftan er taraflap şimdi bunı qullanmağa tırışalar. Birincide, neden bu başlandı, bazı bir rus politiklerini diñleyim de, politologlarnı, yalanmı, kerçekmi, anda şey Kremldegi, Kremlde oturğan küçler öz aralarına böyle разборка başladılar, kim kim olacaq asla Putinniñ yerine kelecek, anda bir 20 adam olar bu gruppada tartışmalar başladı, FSB taraftan olar Patruşevler, olar küçlüce olğan kibi ediler, amma lâkin olarğa qarşılıq böyle terakt azırlap, olarnıñ avtoritetlerini yıqmaq içün bunı becerdiler dep, böyle bir fikir de taşlana ortağa. Belkim de, öyle de mümkün olmaq. Men öyle baqqanda, o cemaat analiz yapqanda, bu köstergen balalarnı, terroristlerni, adlarını terrorist qoydılar, öyle terroristlerge uşatmayım. Bilesizmi, terrorist olğanda ya böyle bir quvetli, mazallı. yürekli bir adam olmaq kerek, ya da özü quvetli olmasa da, yürekli olğay, közleri qorqudan çetlerge baqmağay. Amma olarnı köstergende bir balalar, bu rusça aytqan kibi, rasterânnıy, şaşmalağan balalarnı. Onıñ içün men bek inanmayım bu balalar terrorist olğanları, amma, ebet, terror anda oldı. Kim onı yaptı, men bilesem, onı FSB azırladı, özleri de keçirdiler. Özleri de qabaatlı adamlarnı kösterdiler, olarnıñ arabası mana saatlarnen sıñır tarafqa ketkenlerini köstereler. Amma Ukraina sıñırına kelip ta anda pencere olarğa azırlağan ekenler, keçkenler, bu asla aqılğa yatmay, böyle laf prezident özü ayttı. Böyle laflardan soñ, men işittim Putin böyle aytqanın, böyle laflar işitken soñ, men de inanıp başlayım, bu Putinniñ dvoynigi laf etedir, özü degildir. O qadar toqal bir laf. Sanki Ukraina taraftan sıñırda bir pencere azırlasalar bularnı keçmege, ya Rusiye neleri, pograniçnikleri qayda eken? Olar nasıl yiberecek ekenler? Olar da azırlardır beraber pencere olar çıqay. Asla bu laflar bir-birine asla kelişmey. Ondan duyamız, bu balalar, tacik balaları asla çetten alınğanlar, amma olarğa da öyle bir keskin ceza berip, qulağın kesip, böyle, böyle ağır bir neler cezalar çıqarğanda, bu ükümet faşist yolunen ketkeni yana da özün kösterdi, bildirdi. Bundan soñ Rusiye içinde başladılar, elbet, epimiz işitemiz, ölüm, smertnaya kazn çıqay, çıqa, yana da qaytqaylar, konstitutsiyağa kirgizgenler. Oña da bu bu vatnikler deyim, bıdlo soy tarafı, er kes azırlar, amma da Kremldegi oturğan adamlar, bu 20 kişiler aytqan soylarım, olar da bazıları tüşünip başladılar, aqlına keldi, Stalin zamanında da smertnaya kazn olğanda çoqusı basqanlarnıñ başları da atılıp ketken edi. Onıñ içün özlerinden qorqıp bu deñişmelerni anayasasına olar, men bilesem, kirgizdirmezler, istemezler. Çünki onı añlaylar, bu birinci qarşılıq olarğa kelmek mümkün. Eger Putin temizlemege başlasa etrafını, yañı komanda cıyıp, cıyacaq olıp, o zaman hepsini atmağa qarar çıqarır, atar taşlarnı. Amma yana da bu laflarım nege kele, bu Rusiye ükümeti cenk taraftan sanki bir açıq bir qaç adım ögge ketken kibi oldı. Avdeyevkanı mesela kirdi, bu Vostoçnıy fronttan bir qaç adımlar yapıldı. Amma da ükümet özü iç de ayaq üstünde turıp olmay, bu bir ufaq tüfek terrorizm, men öyle sayam. Çünki anda organizatsion taraftan baqqanda, anda böyle bir küçler kirişmedi. Kösterile mına dört-beş tacik balaları, olar sanki böyle ne terror yapqanlarını biline, Rusiye ayaq üstüne ya qaviy turıp olmay. Onıñ kelecegi er kesge añlaşıla. Rusiye böyle. Böyle baqqanda, bilesizmi, belkim bir soñğu bir agoniyası başlağandır. Şey, eger fronttan baqqanda, mına, bir-eki adımlar ögge yaptılar, amma şey toqtaldı. Şey, bizim ukrain ordusı azırlıq başladı yapmağa ve yazda, qısmet olsa, tek Ukraina ordusı ögge ketmek imkânı olacaqtır. Ondan da başqa bizde VPK, voyenno-promışlennıy kompleksler başladılar qurmağa. Ukrainada silâh çıqarıp başlandı. O da, ümüt etemiz, ebet, ögdegi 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 olğan tehnologiyalar Ukrainağa berile ve bu zavodlar silâh çıqarırlar, keregi qadar çıqarırlar da ve Rusiye ükümeti ne ögge degil, artqa ketmege mecbur olacaqtır. Onıñ içün terror aktsiyası ve Rusiyada böyle panika başlap, ölüm çıqarmaq kerek eken, bir şey demek eken, bunı analiz yapqanda, men bellesem, Rusiyada er şey yahşı degil. Rusiyada bir politiçeskiy krizis yaqınlaşa, ekonomik taraftan da krizis olmaq mümkün, çünki bizim ordular neftepererabatıyuçiy, benzin çıqarğan fabrikalarnı başladılar yaqmağa ve mına bilemiz, Rusiye başladı Belorusiyadan benzin almağa, ondan belli ola, ve güzel böyük zarar ketirdi bolğanlarını köremiz. Yani siziñ fikiriñizce FSB... aytacaq olam. Siziñ fikiriñizce FSB Moskvada demek özü bu operatsiyanı kerçekleştirdi? Bu siziñ degeniñiz tutulğan terroristlerniñ alâqası yoq ki, menim fikrim biraz farqlı. Mence, rus FSBsi bu insanlarnı qullanıp bu operatsiyanı kerçekleştirdi. Yani olar aqiqaten de anda bar edi, sadece FSBniñ bundan haberi bar edi ve bunı mahsus qullandılar dep tüşünem men. Bu menim nacizane özüm şahsiy fikrim. Amma maqsat yani Ukrainağa daa fazla bu basqılarnı, daa fazla işğalci siyasetni alıp barmaqmı ya da özüniñ vatandaşlarına binaen bir farqlı planları bar, bu ölüm cezasından ğayrı? Bu teraktnı, doğru aytasız, azırlağan FSBdir, amma nasıl olarnı, bu balalarnı qullandımı, ya olar içinde anda başqa adamlar da bar edi, olarnı atqan soyları, belki biz olarnı körmeymiz da, olarnı köstermeyler. Bu, o tap terenden ögrenip olmamız. Şübesiz. Amma onen bu teraktnen qullanmaq içün, qullanıp olar tırışacaqlar, bu mobilizatsiya protsessi olarda toqtaldı. Saqınıp başladılar mobilizatsiya keçirmege ve halqnı az bir şey böyle nenen eriştirmek kerek ediler ve halq mobilizatsiyadan qaçmağa, mobilizatsiyağa azır olmaq içün böyle aktsiyanı, bunıñ içün de bu teraktnı yapqandırlar, dep tüşünem. Ekincide, Putin endi özü endi prezident olğan soñ, nasıl tez-tez bu teraktnı, terroristlerni bir künçe tutıp cezağa ketirgenini kösterip, osı da bardır, maqtanmaq kerek, mına ükümet ne güzel tutamız dep. Anda çoq fikirler bar, bunıñ etrafında böyle laf etişseñ, bilesizmi, biñ fikirler tüşe aqılıña, em er şeyi de bir fikirge kele. Bunı organizatsiya yapqan FSB, Putin bile onı, onen de qullanacaq ola. Amma baqayıq, belkim bu terroristik akt olarğa qarşı şey çalışacaqtır dep ümüt etemiz. Ve Ukrainağa bunı yapıştırıp olmazlar, onı bütün dünya onı aytıp başladılar. Böyle işte. Elbette, bu Ukrainağa tezden bağlanılması zaten belli edi, ruslarnıñ bunı yapacağı, amma artıq iç bir uygar devlet, iç bir normal devlet bunı qabul etmez ve zaten biz bunı ğarbiy ülkelerniñ yapqan çıqışuvlarından ve açıqlamalarından çoq yahşı bir şekilde kördik. Amma bu asılda Ğarbiy ülkelerniñ ve atta bizim suçsuz olğanımız Rusiyeniñ bizge saldırğanı, saldırğanı veya saldıracağını toqtatmay. Ve körgenimizge köre, şimdi Belarus tarafında rus işğalcileri özüniñ birliklerini ve atta rus bu belarus birlikleri faaliyetler alıp baralar, hususan azırlıq faaliyetlerini alıp baralar o yöñelişte. Yani bu künge qadar Belarus ruslarnıñ Saldıraları içün böyle bir platsdarm olaraq qullanıldı. Biz bunı körgen edik bir çoq defa. 2022 24 şubat künü yapılğan saldırıda, özellikle Kiyev etrafına yapılğan saldırıda ruslar bu topraqlarnı özü içün qullandılar, platsdarm içün qullandılar. Amma Belorusiyeniñ askerleri açıq bir şekilde bu cenkke kirmediler. Sanki dersiñ, Lukaşenko özüniñ neytralitetini qorumağa tırıştı, amma elbette ki, mında bir neytralitet olğanını aytmağa doğru olmaz, çünki olar tamamen ruslarğa binaen böyle bir qoqla oldılar. Amma er alda, belarus askerleriniñ bu yapqan talimatları, ruslar ile, demek, daa fazla entegre olmaları, siziñ fikiriñizce, daa bir kere Kiyev ve Kiyev etrafına saldıra bilecekleri ihtimalını köteremi? Men işanıp olmayım, Belorusiye öz askerlerin bu cenkke qoşacağın. Amma, ebet, Belorusiye Rusiye tübünedir, endi o belli. Amma bu cenkke, Rusiye cenkine qoşulmağa olar istemezler, pek saqınırlar. Çünki eger Lukaşenko böyle qararlar çıqarıp başlasa, anda içine o Belorusiyada halq ayaqqa turmaq mümkün, öyle de olmaq mümkün. Onıñ içün olar qoşulmazlar. Amma başqa taraftan platsdarmalar bermege, bazalar bermege, aerodromlar bermege Rusiyağa, ebet, olar olarğa yol açıqtır. Onıñ içün Belorusiya Rusiyanıñ bir parçası dep saymaq mümkün. Ondan belli ki, mına Avropa sanktsiyaları yapılğanda Belorusiyağa da sanktsiyalar yapalar. Mına yaqında şey boğday, selhoz boğday, pirinç nelerge poşlina kötergende, köterdi poşlinanı Rusiyağa ve Belorusiyağa qoştılar, poşlina köterdiler 50%. Ondan belli ki, Belorusiyanı Avropa taraftan Rusiyağa çoq yaqın olğanın Rusiya kibi sayıp, oña da böyle sanktsiyalar üstüne qoyalar. Amma bu sanktsiyalar ğaliba endi çalışmay, Riza ağa. A? Bu sanktsiyalar ğaliba çalışmay. Bu şey yañı sanktsiya, mına bu bugünler körüştiler ve keliştiler, bu Polşada sıñırnı qapattılar da fermerler, olarnıñ bu Polşa krizisini toqtatmaq içün olar şey poşlinanı rus ve belarus boğdayına qoyalar, köterteler da, fiyatlar anda öskeler ve bu fermerler razı olğaylar, Ukraina boğdayın Polşadan yana çıqarıp olğay. Böyle sanktsiya yaptılar. Amma böyle böyük sanktsiyalarnı laf etkende, ebet, çoqusı sanktsiyalar çalışmaylar. Ve ve böyle de degil, çalışqan kibi olalar, qarar alına, amma şu arada artından başlaylar qıdırmağa yollarnı, nasıl olarnı aylanıp keçip becermege ve Rusiyağa çeşit malzemeler alıp barmağa. Onı da biz duyamız, er kes duya, er kes ayta, amma toqtatıp olmay. Çünki sanktsiyalar 100% çalışmaq içün, menim böyle bir fikirim bar, bütün Avropa ve Amerikanen beraberlik bir fond qurmaq kerek de, fond. O fondqa para toldurmaq kerek, azır olmaq kerekler ve qaysı bütün ükümetler, Avropa ükümetleri birinciden toqtatmaq kerekler bazarlıq Rusiyenen, biz ne almaq, ne satmaq. Ebet, o birinciden bu ükümetlerge ekonomik taraftan çoq zarar ketirecektir, amma bu zararnı böyle bu fondtan başlamaq kerek yardım etmege bu ükümetlerge de, bu olar böyle bek zarar körmesinler. Çünki bazı sanktsiyalarnı olar yapmaq içün tırışsalar, öz ükümetleri tizge çökecekler. Onıñ içün olarğa yardım kerek olacaqtır. Onıñ içün böyle bir fond kerek de, bu dünya fondu, o bu ükümetlerge demek kerek, mına, petrol almaysıñ, neft almaysıñ, gaz almaysıñ, ana bu alınacaq şeylerni alacaq başqa ükümetlerden, anda fiyatlar pahalıca, bu farqını biz sizge bu paranı berecekmiz de, siz ep o gaz, neftni alacaqsız, ükümetiñiz ayaqta turacaq. Böyle bir Amma o fond, amma o fondqa bir yerden para kelme. Belki bir şeyler çezer. Amma o fondqa bir yerden para kelmesi kerek te. Qaydan kelecek o para? Devletler özüniñ bütçesinden mi berecekler? Kene ğayıp etecekler. O, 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 bu fondnı birinci baş üstüne Amerika olmaq kerek, ekinci Angliya olmaq kerek. Bu eki ükümet birinci bu fondnı etmek kerek, qurup başlamaq kerekler de, ve başqa ükümetlerni de qoşmaq. Ebet, er kes içine kirip para qoyacaqtırlar ya da azır olacaqlar bu paralarnı qarşılağaylı. Mutlaqa çıqarıp cepinde qoymasınlar, amma azır olsunlar, qaysı ükümetke nasıl yardım etmek. Böyle bir regulirovka kerek deyim. Başqa türlü sanktsiyalarnı Avropa ükümetleri yapıp olmaylar. Amerika içinde de çoq sualler bar. Olar da Rusiyanen çoq olmasa da, amma yana da böyle alış-veriş işlerini alıp baralar. O, o, o da bizni raatsızlay, amma biz de oña bir şey yapıp olmaymız. Yazıq ki, bu balaban ükümettir, oña qarşılıq sögüp laf etip olmaymız, yana da yalvarıp olarğa añlatamız. Böyle yollarnı alış-verişni qapatqaylar ve Ukrainağa ziyadece köz taşlap yardım etkeyler. Ya mına işbu vaziyette siziñ fikiriñizce Ukraina içün nasıl çıqış yolu ola bile? Misal olaraq biz köremiz ğarbiy devletlerniñ eki yüzlüligini. Yani bunı doğru, doğrusından doğru aytacaq olsaq, belki de men, Allağa çoq şükürler olsun, siyasetçi, diplomat degilim, bütün şeylerni öz isimini ve öz adınen adlandırmağa imkânım bar. Eki yüzlülik. Yani bir taraftan destek bereler, diger taraftan alış-veriş devam ete bazı ülkeler, Avropa ülkeleri olsun ve atta Amerikanıñ farqlı şirketleri, devlet seviyesinde degil de, şirket seviyesinde. Ve bu ekiyüzlük olğanı açıq menim fikirimce. Demek, ğarbiy ülkeler bir taraftan Ukrainağa destek bermege devam eteler, diger taraftan Rusiyeniñ ayaqta turmasına da bu şekilde farqlı yollarnen yardımcı olarlar, çünki ğarbiy ülkeniñ de. Rusiyeniñ dağılmasına isteksizligini bugünde-bugün köremiz ve Ukrainanıñ bu cenkte ğalebe qazanması içün ğarbiy ülkelerge ihtiyacı olğanı da körüne, çünki silâh kelmese, anda kerekli mermiler, tecizat, mühimmat kelmese, nenen küreşecekmiz, nenen cenkleşecek Ukraina askerleri? Yani bir çoq sualler bar. Ve soñki vaqıtları bu sualler çoqlaşa. Soñki vaqıtları biraz bazı ümütsizlik peyda ola, çünki farqlı devletler bizgelerge özüniñ bergen desteklerini zayıflaştıralar. Ve böyle devletler sırasında Amerika Birleşken Devletleri, anda da prezident seçim kampaniyası olğanı sebebinden ve ilâhre. Yani işbu bütün yüz bergen ve közge körüngen zorluqlar içerisinde, fikriñizce, Ukraina içün maqul olğan, daa böyle doğru olğan bir çıqış yolu neden ibaret ola bile? Mına soñ zamanlarda epimiz duyduq, Avropa Birligi, ğaliba, añlap başladı, Amerikadan yardım azlaşqan soñ, toqtalğan soñ aman-aman, Avropanı qorçalamaq içün öz küçlerinen, birliknen silâh çıqarıp, tez-tez Ukrainağa yardım etmege tırışıp başladılar. Mına bugünleri mına bir reportaj baqtım, Frantsiyadan böyle ağır bombalarnı berip başlaylar nege, o Ukrainağa, o paririruющий bombalar ve başqa-başqa silâhlar azırlıq etip başladılar. Em areket başlandı demek mümkün Avropada. Amerikada, men bilesem, saylavlar keçmegence böyle bir şaşmalap oturacaqlar. Bütün dünya baqa, nasıl Amerikada saylavlar keçecek. Bütün biznesler Amerikada baqalar, nasıl, nenen bitecek saylavlar. Ana, o saylavlarda baqıp, soñ işler başlaycaqtır. Men asla inanmayım, meselâ, Tramp kelse, başqası kelse, yardımlar toqtalır dep de, Ukrainadan Amerika çekilir dep. Oña inanmayım. Olar tek bu bekleyler, ne zaman polit bomontlar yerleşse, er kim bilse qaysı çuvaldan parasını alacağını da, başlaycaqlar o paralarnı alıp masraf etip, ebet, onen de qazanıp. Biz Amerikada bütün politika biznes üstüne turalar. O bizge, meselâ, politika patriotik üstüne turalar, böyle terbiye alındı bizge, berildi. Amerikada er şey biznes. Biznessiz bir adım yapmaylar. Onıñ içün şey, saylavlar keçken soñ bütün senatorlar, bütün biznesmenler öz yerlerine yerleşken soñ başlaycaqlar çalışmalar ve Ukrainadan kimse, men bilesem, inanam, çevirilmez, Ukrainağa yardım eter, Rusiyanı yerine qoymağa tırışacaqlar. Men buña mutlaqa böyle işançım bar, çünki yana da bizneske baqqanda, olar bu masraflarnı yapqan soñ Ukraina cenkine bayağı masraf yaptılar, em yapalar ve soñ toqtatıp da bu yapılğan masraflar bekâr boşa çıqar taşlanğan kibi olsa, olar o bizneske yaraşmay, ükümetke yaraşmay. Olar onı ondan qaytmazlar. Biznes başladılarmı, onıñ çetine çıqmaq kerekler. Para başladılarmı Ukrainağa bermege, yardım etmege, onıñ soñu güzel olmaq kerek de ve yeñip köstergenler bütün Amerikağa, halqına ve dünyağa. Eger onı kösterip olmasalar, Amerikanıñ politikleri başqa işler bir taraftan yapıp olmazlar, halqı diyecekler, yana da közlerini türtecekler, siz ne para tasladıñız Ukrainağa, soñuna ketirmediñiz dep, onı tüşünecekler. Men öyle añlayım bu tarafını. Onıñ içün ümüt etemiz, birincide şey Avropa başladı özüniñ silâh potentsialını kötertmege ve tırışmağa, Ukrainağa yardım etmege, em öyle adımlar yapalar, sanki bir yerden yardım kelmeycek, tek Avropa Birliginen bu işni becerecekler dep böyle başladılar. Ekincide, Amerikada, men bellesem, Saylavlar keçken soñ bütün yardımlar mutlaqa andan başlacaqlar, böyle konkretik programlar başlacaq. Amma bu bir zaman ala bile, e, bu daa bir yıl ala bile, daa eki yıl ola bile, belki de daa fazla, Alla saqlasın. Bizim, yani Qırımda qırımtatar halqımıznıñ bugünki vaziyetini köz ögünde bulundıracaq olsaq, o qadar vaqtımız barmı sizce? Ya çaremiz ne? Çaremiz ne? Biz yana bekleycekmiz, yana ümüt etecekmiz, başqa, başqa çaremiz yoq. Yana bir etot, Ukraina ükümeti, prezidenti, politikler çetke qalmaylar. Er kes, er kes qonuşmalar keçeler, qatnaşalar anda, bütün ükümetlerde, er yerde onı aytalar. Men endi bu Menim prognozım, eñ böyle bir keç bir prognoz dep sayam, amma mümkün da, öz araları Amerikada anda bir adımlar, bir şeyler olıp netseler, añlaşsalar, bu yardımlar yana da yerine ketirir, daa ziyade olmaq mümkün. Mümkün. Asla men bellesem ki, mına Qış, Rusiye qış basımını yaptı, becermedi o qadarlıq, bir bir qaç adım yapıp, amma yazda, şey, men bilesem, Ukraina azırlanacaqtır ve Ukraina azırlığına Amerika mutlaqa qol tutacaqtır ve yardımlar berecektir. O çetke onı taşlamaz. Ondan da başqa, biz epimiz bilemiz, Amerikadan daa paralar kele, keregi qadar olmasa bile, amma yardımlar kele, tırışalar yardım etmege. İnşallah, men bilesem, er şey yerine kelir. No, istegenimiz kibi olmasa bile, Soñu hayırlı olsun. Ya, mına şimdi malüm olğanı üzre Ukraina Silâlı Quvetlerinde mına biz ne yapa bilemiz dep aytasıñız da, yani çaremiz ne? Elbette ki, ğarbiy ülkelerden kelecek destekniñ beklemekniñ yanı sıra Ukraina Silâlı Quvetleri cenkleşe, yani mücadele bereler ve Ukraina Silâlı Quvetleri arasında, demek, qırımtatar askerleri mevcut. Keçenleri Ukraina Cumhurbaşqanı Vladimir Zelenskiy ile böyle bir iftar keçirildi, siz de anda bar ediñiz, ve anda qırımtatar askerlerine böyle mukâfatlar berildi ve bu askerlerniñ çoqusı şimdi cenkleşken Noman Çelebicihan adına taburınıñ vekilleri ve temsilcileri olalar, olarnıñ askerleri olalar ve farqlı yerlerce cenkleşmege qırımtatarlar farqlı taburlarda bile devam etmekteler. Mına, Riza ağa, siziñ fikiriñizce, qırımtatarlarnıñ Ukraina ordusında olğan mevcudiyeti ve cenkleşmege devam etkeni ve hususan Qırım işğal etilgeni vaqtında qırımtatarlarnıñ o yöñelişlerde, ümüt etemiz ki, olacağı siyasiy manada kelecekte bizge bir de bir fırsatlar açacaqmı, yani bu nasıl manağa kele? Bilesizmi, bizim duyğanımız bir 35 biñ yaşlar, meselâ, bu Kiyev etrafına, Ukraina içine yaşaylar. Olar içine çoqusı yaşlar bar. Bir yaşlar episi mında uçötta turalar. Kimni voyenkomat çağırsa, poveska berseler, olar anda baralar ve Ukraina ordusına hızmet eteler, cenkke barıp çıqalar. Onıñ içün ondan bizim halqımız ne saqına, ne de saqlana. Qırımdaki yaşağan yaşlar, ebet, olarnı böyle Ukraina voyenkomları çağırıp olmaylar. Duyasız, ep problema çoq büyük, amma episi yüreklerine bizim yaşlarımız yanında tüşüneler, nasıl etip, ne zaman qoşulıp yardım etmege Ukrainağa ve Qırımnı bu işğalcılıqtan boşatmağa. İşğalcılarnen kimse razı degil. Olar anda qalğan, qalıp da bizim halqımıznıñ başı üstüne, bizim halqımıznı yoq etmege tırışıp, çeşit formalarnen, çeşit uydurmalarnen, ayneciliklernen halqımız razı olmaz. Onıñ içün halqımız bekleydir, men öyle ümüt etem, kimnen qonuşsam, laf etem, er kes bekley, dört köznen yolğa baqaylar, beklep, ne zaman Ukraina ordusı Qırımğa yaqınlanğan soñ, çoqusı bizim yaşlar da, ümüt etem, qoşulırlar ve yardım eterler olar işğalcılıqtan boşatmağa ve Qırımda özümizniñ avtonomiya qurmağa çalışmalar alıp Men işte bunı sorayım, yani men işte bunı sorayım, muhtariyet dep ayttıñız da, yani siziñ fikiriñizce, Ukraina ordusında qırımtatarlarnıñ cenkleşkeni bu muhtariyetni qurmağa daa da tezce, yani daa tezce qurmağa yardım etecekmi? Yani bu sadece askeriy manada degil, sadece arbiy manada degil qırımtatarlarnıñ bu orduda iştirak etmesiniñ müimligi, em siyasiy manada da bu bizlerge bir de bir kelecek vaat ete. Resmi, prezident endi ekinci yıl bizim Ramazan ayımızda böyle iftar bere, bizim halqımıznı sayıp ve bizim askerlerimizge böyle medal, ordenler berdi. Onen bildirdi, ükümet, prezident bizim halqımızğa güzel baqqanlarını ve bizim cenk cenk etken yaşlarımız, bizim aqaylarımız andan, olar özüniñ özüniñ riskinen, ölgenleri, ölgen soyları da bar, qahramanlığınen bildireler, bizim yardım eteler bizim böyle avtonomiyamız qurulğay. Olar pek büyük yardım eteler. Can berip yardım eteler. Em o da esapqa tüşer, ne zaman bu kabinetlerde oturıp qararlar çıqarğanda, deputatlar reyge çıqarğanda, bu olarnıñ cenk etkenleri, olarnıñ ölümge qarşı çıqqanları ortağa qoyulır mutlaqa ve büyük bizge, halqımızğa fayda ketirir. Pek büyük. Ya bu sebepten mına böyle bir sual bereyim. Qırımtatar halqınıñ temsiliy organı orduğa qoşulmaq içün mına qırımtatarlar arasında bir faaliyet belki alıp baramı ya da çağıruv yapmağa planlaştıramı, belki de seferberlik ilân etmege qırımtatarlar arasında, mobilizatsiya yani. Nasıl köresiñiz bu meseleni? Soñki sualimiz ağa. Qırımtatar milliy organı, Meclis, bu Ukraina tarafı tarafdar olıp, işğallarına qarşı çıqmaq kerek olğanın başından bildirdi ve bu politikamız, bu politikamız, işğalcılarnı Qırımdan çıqarmaq, onen de bu siziñ sualiñizge cevaptır. Amma çağırtmaq ya netmek, o bizim şey, öyle çare de, bilesiñmi, nasıl çağırtmaq? Meselâ, Qırımdaki yaşağan yaşlarnı, olarnı nasıl çağırtacañ? Olar bileler, mındağı Meclisniñ politikası işğalcılarnı çıqarmağa, Ukrainağa içün tırışıp, çeşit ükümetlerge qatnaşıp, yardımlar qıdırıp, onen bildireler, yaşlarımız, kim Ukrainada, bu neden, mobilizatsiyadan qaçmağaylar, kimge poveska kelir, kimni çağırırlar, barsınlar. Dobrovoltsı deyler. İşte, böyle açıqtan özleri baracaq soyları, öyle soyları da bar. Mına şimdi cenktedirler, öyle soyları da daa çıqarlar, yaşlar öseler. O, bilesiñmi, dobrovolts olmaq içün açıq az bir şey yürekli olmaq kerekler. Oña, onıñ içün de ükümet taraftan terbiye berilmek kerek, o balalarnı, yaşlarnı azırlamaq kerek, çeşit treningler keçirmek kerek. O büyük bir iştir, bilesiñmi. Amma şey, siziñ sualiñizge böyle doğrudan cevap, Meclisniñ politikası buña çağıra. Böyle demek mümkün. Büyükten büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Riza ağa. Yayınımızğa qoşulğanıñız, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Nevbetteki qırımtatar yayınlarında körüşmek üzre. Sağ oluñ, sağ olun, qalın. Milliy Meclis azası Riza Şevkiyev bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar, ve onen beraberlikte biz, demek, bu seferberlik meselesi ile yayınımıznı yekünledik. Mında men şahsiy fikirimni ifade etmege ister edim. Çünki, menim fikirimce, bu er angi birimizniñ, er birimizniñ mesüliyetidir. Yani özü üzerinde, özüniñ omuzlarında is etken mesüliyetidir. Ve er bir insan özüniñ devleti, özüniñ, birinciden özüniñ ailesi, soñra halqı, soñra Vatanı, soñra devleti, toprağı içün angi bir yardım ve ne yerde faydalı olacaq olsa, o yöñelişni qullanması zarur dep tüşünem. Bu menim şahsiy fikrim, çünki er kes, misal olaraq, asker olıp olmaz. Bazıları askerde bulunıp, amma ekimlik yapar ve bu da büyük bir cesarettir, bu da büyük bir qaramanlıqtır. Çünki ne içün ekim olğan kişi özüniñ ekimligini, özüniñ qabiliyetlerini, ekim qabiliyetlerini cenk meydanında bile ekim olaraq köstere bile ve bu çoq büyük bir faydadır. Eline avtomat alıp, bilmegen işni yapmaqtansa, ekim olıp, askerlerni qurtarmaq da ayrıca bir cesürliktir, ayrıca bir faydadır. Misal olaraq, informatsion cebede jurnalistler özüniñ yapqan faaliyetleri ile ve alıp barğan informatsion cenkle de bu mücadelege özüniñ issesini qoşalar. Bazıları olur ki, faydası olmaz, amma zararı da olmaz. Zararı olmasa, o bile yahşıdır. Amma bazıları bar ki, cesür, cesaretli, qaraman kişiler özüni ordu saflarında, Ukraina Silâlı Quvetleri saflarında bir qaraman olaraq köstereler ve aqaten de arbiy faaliyetlerde, arbiy işte çoq ciddiy duşmanğa zarar bereler ve Qırımnıñ olsun, Ukrainanıñ işğal etilgen başqa topraqlarınıñ işğalden qurtarılması içün çoq ciddiy issesini qoşalar. Yani demek istegenim, er kişi Er insan özüniñ yahşı olğanı saasında cenkni alıp barmalı, duşmanğa qarşı elinden kelgence bunı yapmağı, yapmalı, eli nege uyğunsa, o faaliyetnen oğraşmalı. Ve, elbette ki, biz bugün köremiz, Ukraina Silâlı Quvetleri sırasında medeniyetnen, sanatnen, ressamcılıqnen ve ilâhre oğraşqan insanlar bile orduğa ketip, anda cenkleşeler. Bu tamamen ayrı bir İnsanlar kesimi ve olarğa da çoq büyük ürmet, olarğa da çoq büyük bir sayğı. Amma aytam da, bazılarımız sırasında farqlı saalarda cenk alıp barmaq, mücadele alıp barmaq da, elbette ki, sayğığa ve ürmetke lâyıqtır bu faaliyetler, dostlar. Men ise bu aftalıq yayınlarnı yekünlemek mecburiyetindem, ögümizde eki kün tatil künü bar. Amma biz sizlernen endi bazarertesi künü körüşecekmiz, Alla qısmet etse. O sebepten, sayğılı arqadaşlar, bazarertesi künü körüşkence ve ayrıca daa bir kere mubarek Ramazan aylarıñız hayırlı olsun, Alla tutqan orazalarıñıznı ve yapqan dualarıñıznı qabul-maqbul eylesin. Körüşmek üzre.